Hempaskan daging-daging deng tawa-tawa. Mari jo lia, kita mo beking tuna rica bakar. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Jadi ini ikang dia pe jenis baby tuna. Kita so kase cair ka sana karena baru dari freezer. Kong napa kita so sementara mo se bersih dia pe insang, kase kaluar ka sana dia pe isi puru dengan insang dang. Abis itu kita potong-potong bagini supaya dia pe lemong nanti yang kita mo se taru meresap bae-bae sampe ka dalam-dalam. Nyanda lupa dua sabla kita iris-iris bagini. Nah, serta so abis iris-iris, langsung kita cuci supaya dia pe dara-dara ta kaluar, iyo to. Kong mari jo tengo, ini kita mo pi ambe, apa dia pe nama ini? Lemong cui di muka rumah. Kita mo ambe ampa biji jo dulu, karena lemong le memang so mo abis. Mar ya, masih lumayan katu, masih ada. Tu pohong lemong satu so metong kendoon. Jadi memang sisa satu ini tu pohong lemong. Mudah-mudahan dia bertahan lama, kang. Abis ambe lemong, langsung jo bale ulang ka dalam. Mo pi se taru ini lemong-lemong di ikang. Ikang katu bagini memang wajib skali pake lemong, kang. Ini lemong cui. Aduh, kalo di Manado ini lemong terkenal skali. Cuma katu kwa kalo di Jawa bagini, kita ja lia-lia rupanya nda talalu eksis ni lemong ini. Lebe eksis kalo jeruk nipis, dong ja taru-taru di soto to. Atau kalo mo taru di ikang bagini, dong ja pake tu sadiki-sadiki besar. Lemong apa kwa itu depe nama? Kita le nya talalu tau. Nah, ini depe lemong pe aer kita se balur-balur bagini, se rata ka sana supaya tataru bagus-bagus. Kong langsung jo ini kita so mo se maso di dalam oven. Ceritanya kali ini kita nyanda mo bakar ni ikang, kita cuma mo panggang di oven bagini supaya nyanda rempong-rempong beking api kendoon. Dia pe suhu kita ator ya lumayan panas. Kong lanjut ini kita mo persiapan beking depe rica bakar. Kita le kurang tau kiapa ini depe nama rica bakar, mungkin karena ja pake for ikang bakar, ayam bakar, dan yang lain-lain yang bakar-bakar. Mar yang kita tau dari dulu, pokoknya ini rica identik dengan dia pe bawang putih barasa skali. Langsung jo ini so bersih kendoon dorang, kita pake aer sadiki kong blender sampe alus. Mengurangi kerempongan, kang, pake blender bagini cuma sat-set, napa dia sudah so jadi. Rica, bawang putih, bawang merah, dan kawan-kawan so bersatu bagini, langsung jo kita se manyala kompor kong taru ini rumping. Jangan tunggu sampe angus, kita so se taru ka sana ini minya secukupnya jo, kong langsung kase cemplung-cemplung ka sana ni rica dan kawan-kawan. Goyang-goyang ka sana pa dorang supaya nda angus, iyo to. Kong di sini kita cuma pake garam jo. Ngoni katu kalo suka beking rica bakar bagini, terserah pa ngoni, ngoni mo pake penyedap rasa laeng le, pokoknya terserah sesuai selera. Kalo kita lebe suka pake garam jo so cukup. Nah, kong ini rica bakar nyanda pake lama-lama, kita mo se momasa cuma sekitar 10 sampe 15 menit, asal dia so tamandidi-mandidi dang. Abis itu langsung se mati jo depe kompor. Lanjut, kita mo ambe panci, kita ada mo se panas kuah brenebon. Ngoni tau nda apa itu kuah brenebon? Jadi ini brenebon kita so beking satu kali, kong kita so se taru di tampa-tampa, di plastik-plastik dang. Taru ka sana di freezer supaya kalo mo beking tinggal kase panas, praktis to. Macam ini ne, tinggal gunting, kase taru di panci, kong sudah no, so mo kase panas di api. Dia pe api ukur kecil jo, deng jangan lupa taru akang aer sadiki katu no, supaya dia nda angus lebe dulu. Nyanda pake lama, napa dia so mandidi-mandidi. Kong tu ikang yang kita da panggang tadi le, napa dia so klar. Jeng-jeng, jangan perhatikan depe penampilan. Biar katu bagitu, yang penting mantul ada depe rica, iyo to. Oke dang, terima kasih banyak so bauni. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!